mana seorang perempuan ataupun seorang istri boleh berkarir ataupun gender dalam pandangan Islam. Kemudian, masih berkaitan dengan pertanyaan tersebut, yaitu ini dari segi karir. Jadi, sidroe ureueng inong, dia itu adalah seorang PNS ataupun seorang niaga, sedangkan seorang suami adalah, ini adalah perbuatannya seperti yang telah Ustaz sebut tadi, yaitu pekerjaan agak hina sedikit. Nah, jadi bila kita bandingkan kemasukan daripada istri dengan suami ini jauh. Kemudian terjadi keluarga yang tidak harmonis hingga akhirnya terjadi perceraian. Dilihat dalam KHI, Kompilasi Hukum Islam, ini suatu ketika terjadi hal yang demikian, yaitu perceraian, harta tersebut telah dibagi sama dalam Kompilasi Hukum Islam. Meunyoe tatinjau dalam hukum Islam, pembagian harta bersama tersebut kiban beutôi jih. Kemudian, saboh treuk, nyoe juga ka sering tadeungoe, tapi lôn kureueng muphom bacut. Lôn, contoh jih na lôn mé tunangan, lôn mé méuh untuk sementara dua mayam. Tapi nyan itamong dalam keujeulamé. Kemudian tiba-tiba hana jadeh lé. Nyan méuh nyang ka lôn mé nyang dua mayam. Bagaimanakah dalam tinjauan hukum? Ini secara hukum Islam, bukan secara hukum adat. Dalam Islam sebenarnya, nyang geupundakkan tanggong jaweueb untuk nafkah rumoh, keu peurumoh dan keu aneuk, keu keuluwarga, takheun secara umum adalah terhadap lakoe. Maka karena lakoe nyang geupundakkan peukara-peukara nyan dalam agama, maka dalam agama geularang ureueng inong untuk teubiet u luwa rumoh. Ya, meunan. Geularang ureueng inong untuk jak-jak meusaboh nyan. Adapun meunyoe jinoe peurumoh keusulitan mendapatkan nafkah, katakanlah umpamanya lakoe hana pekerjaan, atau pekerjaan lakoe hana mencukupi jinoe untuk nafkah kepada keluarga, maka dalam hal nyan geubolehkan bagi ureueng inong untuk bekerja. Mita péng maksud jih. Geubolehkan untuk mita péng, bekerja, dan dalam kondisi han sép nafkah, hana nafkah bunoe, nyoe lakoe han jeuet itham ureueng inong jak kerja meunyoe han sép nafkah. Tapi dengan catatan, ureueng inong nyoe tetap harus menjaga aturan terhadap ureueng inong dalam pergaulan dengan ureueng agam. Ya, meunan. Toh, gobnyan jak lé untuk geujak mita rezeki nyan ka teuntèe izin dari lakoe ka pasti. Karena adak hana izin dari lakoe juga hana masalah. Karena lakoe bunoe hana mampu ibi nafkah. Kemudian ureueng inong harus geujaga aurat. Kemudian ureueng inong han jeuet ikhtilat dengan ureueng agam, berbaur dengan ureueng agam dalam pekerjaan gobnyan. Nyan syarat lagèe nyang ka berlaku tentang masalah ngieng kalon terhadap ureueng inong dan juga tentang permasalahan aurat. Meunyoe inti hukum hinan mengenai masalah bunoe apakah ureueng inong jeuet geujak mita péng, nyan meunyoe hana nafkah dari lakoe, hana geutham lé agama. Ha, meunan, hana geutham lé agama meunyoe hana nafkah bagi lakoe. Bahkan juga lakoe geupeugah empat han jeuet jak tham peurumoh meunyoe memang lakoe hana mampu dibiayai nafkah untuk peurumoh. Tapi nyoe hinoe bèk peurumoh terlalu banyak menuntut. Artinya, standar lakoe jinoe mampu ibi nafkah lé jih, yaitu nafkah ureueng gasien. Mampu ibi. Karena aturan dalam agama. Lé ureueng inong dituntut berlebihan. Padahai nyang ijok lé lakoe miseue seb meunurot aturan agama. Nyoe sama deungon seb nafkah lagèe nyoe, nyoe hanjeuet bagi ureueng inong lam kondisi lagèe nyoe untuk iteubiet imita leubeh. Ha, nyang geubolehkan dalam kitab, dalam hukum, yaitu apabila hana nafkah. Man meunyoe teukeudi na, cuma ureueng inong nyoe peureulèe beuleubeh geuh nyan bacut, nyan hana geubi peuluang. Oh teukeudi diteubiet ibi idin lé lakoe, nyan lakoe beutanggung jawab teuhadab ibi idin keu peurumoh jak-jak u luwa. Nah, nyan huköm dasar ilèe. Ya, meunan. Apalagi kan di beurangkat eunteuk ka u luwa daerah nyang kadang-kadang dalam perjalanan jih membutuhkan mahram. Nyoe kan sabe teujadi permasalahan inan, artinya di uroe inan berkekalan dalam dosa meunyoe hana mahram. Nah, jadi nyan teutap beurlaku huköm-huköm nyan inan mandum, nyang na geubi keuringanan, yaitu boleh teubiet untuk mita nafkah. Adapun huköm laén nyang berkaitan dengan masalah aurat, dengan masalah ngieng kalon terhadap ureueng inong dan ureueng agam, nyan mandum beurlaku. Ya. Kemudian, ureueng agam bunoe, peue kheun geumiliki harta di bawah harta peurumoh, artinya leubeh le harta peurumoh. Tapi, dalam kompilasi huköm Islam bunoe na, peue kheun saboh keuteuntuan bahwa meunyoe harta nyang hasil seulama meunikah dua antara ureueng agam deungon ureueng inong nyan, nyan dipeugah diyue bagi sama. Nah kan, seubeunarnya meunoe, meunyoe harta nyang meusyarikat seulama jinoe di, peue kheun nyang hasil harta nyan seulama di meunikah dua pun, seubeunarnya kon dalam kompilasi huköm Islam mantong, ya. Seubeunarnya dalam kitab-kitab muktabar juga meunyoe harta nyang meusyarikat nyan geuyue bagi lé dumna hak sapo. Dumna hak meusyarikat. Meunyoe jinoe leubeh le hak lakoe bagi lé ata nyan sesuai dengan hak maséng-maséng. Artinya, sigohlom, artinya teukeudi jinoe salah sidroe dari dua ureueng nyan meuninggai, sigohlom geubagi pusaka keupada waréh, harôh seuleusai lé teuh harta beusama. Ya, meunan. Lheueh weuek harta beusama, barô jinoe bagi harta pusaka nyang hak daripada manyét bunoe. Nyan na dalam kitab. Ya, meunyoe lôn seutôt jinoe, meurumpok. Ya, meunan. Tapi hana peureulèe seutôt, sabab ka lôn jamin na ata nyan. Na meutuléh. Ya, meunan. Dan kiban cara bagi, nyan geuseurahkan keupada uruf atau adat seuteumpat. Meunyoe adat dalam satu daerah geuyue bagi sama siteungoh saho, ka kheueh geuikuti adat nyan. Oh, daerah laén jinoe hana geubagi sama, geubagi dua peureulèe ngon peureulèe, keu soe sipeureulèe, keu soe dua peureulèe, ho pinteue. Ka kheueh geuikuti adat nyan. Karena dalam kasus nyan hana geuteuntukan dalam agama kiban cara peumbagian. Jadi, geutanyoe tamumat bak undang-undang, sesuatu permasalahan nyang dalam sisi keubahasaan lughah hana geuatô, dalam agama juga hana geuatô, maka huköm teuntang nyan geukeumbalikan keupada adat. Seulama jinoe adat hinan hana bertentangan deungon prinsip dan aturan-aturan agama. Nah, meunan. Jadi nyan hana masalah. Kemudian, jinoe sidroe ureueng jak pinang dara barô. Geujok méuh dua manyam watèe uroe peuminangan atawa watèe uroe mé ranup. Geuanggap nyan sibagai jeulamé, berarti jeulamé nyang takjil, jeulamé nyang ka geujok leubeh awai, ka seupakat nyoe sibagai jeulamé. Nyan meunan. Dudoe ka ikleb. Hai maksud, meunyoe layang hana ipo lé ka ikleb ka rhot, artinya hana jadeh lé. Nya, nyoe na daerah nyang geuanggap nyoe angoh. Na daerah nyang geuanggap nyoe hana angoh, nyan adat. Huköm agama kiban hinan peurtanyaan jih. Meunyoe huköm agama, kareuna nyan geuanggap seubahagian daripada jeulamé, meunyoe atra nyan hana jadeh, wajéb pulang. Kiban jeulamé? Jeulamé wajéb jih lheueh akad. Meunyoe nyoe berarti geujok sibagai jeulamé, nyan adalah geuwadiah ilée bak dara barô untuk geujeulamé ukeue. Meunyoe lagée nyan berarti meunyoe nikah ka hana jadeh, wajéb pulang. Hana istilah angoh-angoh inan. Meunyoe huköm agama wajéb pulang. Oh, na beurlaku adat untuk tôb malée geupeugah. Hana pulang lé untuk tôb malée. Nyan adat nyang lagée nyan dalam pandangan agama geuyue reuloh adat nyang lagée nyan. Pakon? Kareuna mupok deungon keuteuntuan huköm agama. Barô geubolehkan saboh adat jinoe berlaku dalam saboh daerah, geulegalkan menurut pandangan agama, jika adat nyan hana mupok deungon huköm. Jinoe dalam huköm ka geutuléh lé ulama dalam berbagai kitab, atra nyan geuyue pulang, berarti ka na huköm inan. Meunyoe berlaku adat nyang sebaliknya, adat nyoe harôh peugadôh. Nya, meunan. Maka jih, kon geuyue lé agama sigohlom jinoe, ya, peuminangan, kon pike beuseb ilée. Pike-pike beuseb. Ha, bék jinoe meuturi bak Facebook. Langsong aju peugöt ikatan. Kadang-kadang peue kheun meuturi bak media sosial lawét nyoe kan macam keujadian. Diedit foto droe hana teu'oh, watée ta-eu hana teu'oh pih nyang meunan kan. Padahai ubé buet bak meurumpok pih taplueng meunan kira-kira. Jadi geuyue pike-pike lé dalam agama beugöt, sampai trok tingkat dalam agama hinan na huköm nyang dasar droe hareuem tapi geubolehkan. Wa manistusyira, peue kheun? Geukheun lam kitab nyan na, soe-soe mantong nyang dimusyawarah bak gobnyan, untuk ditanyong teuntang keuadaan sidroe-droe ureuëng nyang dineuk meusahabat, lagée cuntoh ineuk cok keu judôi, nyoe geubolehkan bagi teumpat teumanyong nyoe untuk menyatakan aéb-aéb dari ureuëng nyang ingin dineuk cok keu judôi lé ureuëng nyang teumanyong. Dasarnya, jak seubot aéb gob adalah upat, hareuem huköm. Tapi hinan geubolehkan. Trok bak tingkat nyan. Geubi hak geutanyoe untuk selidiki lé. Ha, maka jah hanjeuet teukeupok-keupok. Ha, meunan. Dasar droe ceuko aéb gob kon mupat nyan. Tapi dalam hal nyan geubolehkan mupat nyan. Miseue lôn. Jak tanyong lé sidroe ureuëng miseue, kareuna gobnyan reuncana geuneuk meunikah deungon sidroe aneuk inong nyang na i gampông lôn. Teuntée lôn tuoh lah kiban keuadaan keuluwarga ureuëng inong nyan, kiban keuadaan siuroe-uroe ureuëng inong nyan, lôn tuoh. Nyan ilôn payah lôn peugah lagée na droe. Bék lôn som-som nyan. Ha, meunyoe ureuëng inong dan keuluwarga jih gét, payah lôn peugah gét. Meunyoe memang hana gét, payah lôn peugah hana gét nyan. Ha, oh, watée tapeugah hana gét, ka tabuka aéb gob, geupeumeuáh teuntang nyan, asai bék tapeugah beureulebihan. Lagée na mantong tapeugah.